kany tin i kacokke matin. Rwodi an alwongo wun kany ni omyero wun wubin wuribbe ki luwer me Acholi ma i kare mukato angec gin gubino bota kit ma nen wun wuwinyo lalok ma mewa owaco kwede. An abinongo kare me rwatte kwedgi ma waloko lok mogo macego cego. Ento wanongo ducu weng kacel ni kacokke omyero wayub mukene wek obed maber. Weki pe obed tam pa an kena nyo tam pa wan ki jo ma i opic keken, ento obed tam pa rwodi ma nongo kacel ki luwer gigwennye kwede. Pien kacokke-ni eni omyero onen kit yo ma ker kwaro Acholi kacel ki luwer giromo tic kacel, onyo ker kwaro Acholi romo konyo ki kor luwer me neno ni mitigi tye ma kicobo. Pien i kare mukato angec ma gin gubino kany, i kin lok ma gin gutito, Jo ma teno korgi atir atir i Acholi kany peke. Jo mukene ma nongo gin gubedo ka nenone ni omyero onongo gin aye gicung i komgi-ni, pol kare pe gicung i komgi. Ci gin gitye, ngat man mere tye tyene, temo ki kit dirone, temo ki kit gumme. Waneno bene ni i kare mukato angec, i mwaka moni, luwer me Uganda gubedo ka mol ma gubedo i Acholi kany kare madwong ma onongo gitye ka rwatte ki ladit ma loyo Operation Wealth Creation. Pien ni ki tung bot gamente ka owinyo lok pa ladit lobo i kin jami ma romo piine ma romo loko kwo pa dano i kit me lonyo en aye kombeddi jami macalo me galo wang ma wer ki jami mukene tye iye. I kin jami mukene ma en kwanogi-ni, wer ki galo wang tye iye, ci ka kitiyo kwedgi gin jo ma giromo kelo alokaloka. Kit ma nene owinyo Prime Minister owaco kwede, luwer ka mukene gitye maber, wergi bene ka guwero dok bene kit ma ginen kwede dok kit ma gitiyo kwede tye maber pien ni jogi nongo gucung i komgi. Ki lok mukene ma wan wabedo ka nenone ceng ca, ci pe abiloko lokke weng koni gin gibitito wek wun wuwiny ka ma nongo lokgi tye iye, jami ma diyogi, ka ma kerogi tye iye, ka ma gorogi tye iye, ki ka ma mitigi tye iye. En aye ka ma atamo ni omyero waket itwa iye maber ni mitigi mono tye kwene, ci wek wanen bene yo kit ma tye kwede. Dong wun rwodi ma alwongowu kany-nyi, wangeyo ni rwodi mukene mapol gitye, ento wakwanyo wun macalo luwang rwodi ki ka ma wun wua ki iye, tutwalle nongo in i won kom pa rwodi i district moni. Ki dong bene ki gum maberre ni wun joni enoni bene wun bene wutye i executive council ma nyutti wun wutwero dwako lok ma wan waloko ka eni wudwako bot wegi luwotwu ki bene ka nino ma wan nongo watye ki council kikome me kacokke ni wun bene wuromo konyo kor lok eni me miyo bot wegi mukene ma nongo gin pe gubedo kany. Ci meno tyen lok muweko an alwongo wun wegi ma wutye kany. Ma nyutte pire tek mada ni konyi ka obedo ca me lok wukony kor lutinowa ni eni wek wukony kit yo ango ma waromo cung kwede kacel pien ni wan wangeyo ni gin ma gin gitye iye ni jami maber kadi bed ni i kine i kare mukato angec onongo Cwiny dano kare mogo cako botine i kom luwer mukene, pien luwer mukene gutiyo ki wer gunongo yweka ento dok gulokke woko ki leb ma dong pe opore, mukene pud tye wa kombeddi ma enoni dong nongo pe pwonyo dano maber. Ento dano weng pe bedo i kit acel, dano weng pe bedo rom. Wan wangeyo ni luwer mapol-le tutwal-li gitye ki miti me wer ki miti me wer maber wek okony gin, okony bene kare. Pi man, amito wacone bot wun luwer ma wubino-ni ni kadi bed otero kare moni lakite moni onongo atye ka neno yo maber ango kit omyero wabed kwede kacel kit laceng ca wun wubino kwede-ni. Ci onge ni jami mogo mubedo ka gwango piny bene obedo tye botwa kany ma kare ca an atitwu dano ngak ki tamgi en ki kit piny ma dong obino kombeddi ni eni ngat moni romo bedo gire pire kene ci mako dwone mako calle cwalo gire ka ma iye mito ci dano keto iye cwinygi kare mogo jo ma ye lakodi lokke kit eno pe gitye kadi bed nongo ca mogo nongo lokke pe tiro dano. Ci en jami-ni ego-ni mukene oweko kacokke-ni odire, pe onongo ni cwinywa pe tye iye kunu. Ci atamo ni tin bene en aye nino ma dong opore ni omyero wabedo piny kacel wek waloko lok ma tye ci waneno ki kany wadok kwene nyo ki kany wacito kwene nyo ki kany wabitimo gin ango. Ci koni lok ma wun wukati kwede bikonyo wan bene me cimone kit yo ma myero wati kwede. Wan wungeyo bene ber pa wun ni wukonyo gwoko tekwaro, pien Acholi yam jamigi giketo i wer, ka jami mutimme kadi ka pwony kiketo i wer, en aye kit ma onongo kikobo kwede eno ma nongo en Kadi wa leb ma kiloko ni wun wukonyo me gwokone pien leb meno tekwaro. Ki pwony, wun wupwonyo dano. Tye jami mogo ma nongo dano timo kare mogo ka mogo mating ma nongo dano pe ngeyo ento wuketo i pwony bene ka wuwero wubedo macalo pwony bot dano. Ma pire tek atika atika kombeddi En aye ni omyero wanen ni wun luwer me i Acholi wubedo luwer ma myero mupore ma bene wupyem ki jo mukene. Pien ni gin acel ma aneno ma kokowu bene tye iye ni pol kare ka luwer oa ki ka mukene tutwalle ki i gang kal madit Kampala ki kwica ki kabedo mukene ka dong gin obino kany Nongo dong wan eni weng wangwa tye i komgi dong, dong waneno gin aye macalo gin luwer dong. Mwa ni eni dong wanenogi macalo jo ma dong wanenogi ki dong ki cwiny moni me namba aryoni ento pe me namba acel. Ento kon gin aye omyero wan waketgi malo namba acel. Ci ageno ni kacokke ni eni bikonyowa ki neno en yo ki gin ango ma omyero wakony kwede ki luwerwa wek gin gubed i rwom ma malo maber ma pore kit ma twere kwede. Ci man aye tyen lok me kacokke ma mwaka tin ne nen kinyuto i kinwu kany watye ki luticwa ma gin gitye kany ma ne nen gin gunyute gin gibikonyo tiro wan i kacokke ni eni. Prime Minister wa en tye ki ngec i lok me poko ngec ki jami mukene maber adada ma oweko watamo ni en aye obino kany pien kodi en romo konyo ni wer kitim kuman wek obed kuman, kicwal kuman wek odok kuman ki dong en luticwa ni en mukene ni bene kodi gikonyo me neno kit ma wacung kwede nyo kit omyero wajenge kwede wek wakony kwowa. Lok mukene ma omyero awac ma awaco kwede bot wadi luwota pol kare en aye lok me cawa. Cawa an polle ka kiwaco cawa angwen, cawa angwen, cawa angwen me cito acito nongo atye i ka mo moni. Ci alego ni wan ducu pien onongo ni meno onongo myero cawa onongo dong watyeko kacokke atyeka pe dok onongo wacako acaka omyero ni cawa onongo watyeko atyeka. Pe angeyo cawa ma kicwalo botwu. Ento caa abicel aneno ni cawane dong mot me cako kacokke pien ka kicako jami con kityeko woko bene con. Ci myero inge ni an labedo cawa mogo ka aketo cawa moni-ni amito ni obed kakare ci wangeyo bene maber ni cawa ka dong ibolo pe dong inongo. Pe dok iwaco ni cawa bene mukato acel aryoni atye nongone anyim ka dok atiyo kwede dong okato dong okato piny. Ci alego ni nino me lacen wayubo cawa wagwoko cawa wa ki okonywa i jami ma nongo.